Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang mencurahkan rahmatnya untuk kita semua, sehingga di hari Jumat ini penuh dengan kebaikan dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan sama-sama kita berdoa, Allah memberikan nikmat iman, Islam, kesehatan, dan bertambah lagi adalah keberkahan rezeki di hari ini. Masya Allah, tabarakallah, di hari Jumat ini tepatnya di tanggal 24 Maret 2023 atau bersama tanggal 2 Ramadan 1444 Hijriah. Dan insya Allah nanti kita akan sama-sama akan melaksanakan salat Jumat yang siarkan secara langsung dari Masjid Istiqlal Jakarta. Dan alhamdulillah suasana di sekitar Masjid Istiqlal Jakarta begitu suasana cuaca yang adem, ditambah lagi adalah antusias masyarakat untuk sama-sama menunaikan ibadah sholat Jumat. Mari sama-sama sebagai pribadi muslim, kita mencintai perdamaian, kita mencintai saudara-saudara kita, dan yang pastinya adalah kita menjaga nilai-nilai persatuan bangsa. Dan pemirsa TVRI diharapkan di hari Jumat ini juga kita sama-sama memperbanyak amal kebajikan. Di antaranya adalah kita ingin sama-sama berbagi, baik rezeki, doa, ataupun kebaikan-kebaikan yang bisa kita sama-sama berikan. Dan insya Allah hari ini adalah hari yang berkah, dan sama-sama kita memasuki waktu sholat Jumat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu hayya 'alas salah. حي على الفلاح حي
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pemirsa TVRI yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan bersama kita mendengarkan azan salat Jumat dan langsung dari Masjid Istiqlal Jakarta. Dan insyaallah rangkaian pelaksanaan ibadah salat Jumat di Masjid Istiqlal Jakarta yang nanti akan bertindak sebagai khatib Jumat hari ini adalah yaitu Habib Jindan bin Novel bin Salim, dan yang bertindak sebagai muazin yang pertama adalah Ustadz Ahmad Ahwani SAG, dan dilanjutkan dengan muazin yang kedua Ustadz Abdullah Sengkang SPDI. Dan insyaallah pelaksanaan ibadah sholat Jumat ini akan diimami oleh Ustadz Salim Ghazali SQ SUD, dan dilanjutkan dengan Imam Ba'dal berikutnya ada Ustadz Dr. Andes Haji Hasanuddin Sinaga MA. Dan insyaallah tema khutbah kita di hari ini adalah hikmah dan berkah bulan Ramadan. Dan kami berharap untuk para jamaah di sekitar Masjid Istiqlal Jakarta untuk sama-sama memasuki ke dalam masjid, dan di sini juga masih pelaksanaan ibadah sholat sunnah yang dilakukan oleh jamaah, dan mudah-mudahan rangkaian ibadah sholat Jumat kita dan amal kebaikan ataupun sedekah yang disampaikan atau diberikan, Allah berikan pahala yang berlipat dan diganti dengan perlimpahan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Dan pemirsa, sama-sama nanti kita akan langsung mendengarkan khutbah Jumat dengan tema hikmah dan berkah bulan Ramadan, dan langsung akan dibawakan oleh khatib kita Habib Jindan bin Novel bin Salim. Dan mari sama-sama kita akan langsung mendengarkan khutbah Jumat yang langsung disiarkan dari Masjid Istiqlal Jakarta. Dan semoga Allah memberikan rahmat untuk kita semua. يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
الحمد لله الحمد لله الخالق الأول المبدي المعيد الفعال لما يريد الذي جميع خلقه تحت قهره فهم له عبيد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فاز المقبلون عليه وأفلح المنطرحون بين يديه وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله سيد الدالين إليه وأكرم الخلق لديه صلى الله وسلم عليه لقد أتانا خاتم الرسالة بكل ما جاءوا به من حاله فعم كل الخلق بالدلالة وأشرقت مناهج الكمال وهو بحق الشكر ما أولاه إذ قام حتى ورمت رجلاه وواصل الصوم وقد أولاه مولاه أولى الفضل والإفضال وفي السخاء كأنه البحر الزخر يعطي مئينا وألوفا من حضر وما اصطفى لنفسه وما ادخر إلا يسيرا وهو ذو العيال اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار صلاة وسلاما نسعد بهما يوم الوقوف بين يدي الملك الكريم الرحيم العفو الغفار عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله تقوى الإله الذي ترجى مراحمه الواحد الأحد الكشاف للكرب إلزم فرائضه واترك محارمه واقطع لياليك والأيام في الكرب أيها العباد wahai sekalian hamba-hamba Allah yang diciptakan oleh Allah semata-mata hanya untuk mengabdi kepada Allah. Allah memberikan karunia kepada kita dengan dipanjangkan umur kita hingga kita berada di bulan Ramadan. Bulan Ramadan diadakan oleh Allah bukan untuk mengambil keuntungan dari hamba, tetapi untuk memberikan keuntungan yang besar bagi hamba. Sehingga bulan Ramadan disebutkan, diberikan julukan syahr ummati, bulan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan di mana mereka tambah banyak pahalanya, bulan di mana mereka semakin diangkat derajatnya, bulan di mana mereka semakin diluaskan rizki seorang mukmin di dalamnya, bulan di mana setiap amalan fardu yang dilaksanakan oleh seorang hamba di dalamnya, di dalam hadis Nabi sebutkan dilipat gandakan seperti pahala seperti amalan 70 fardu. Dan amalan sunnah di bulan Ramadan dilipat gandakan hingga pahalanya menyamai pahala amalan fardu di luar bulan Ramadan. Bulan Ramadan dibukakan pintu-pintu surga, ditutup pintu-pintu neraka. Bulan Ramadan dibelenggu dan dipenjarakan setan-setan pengganggu hingga mereka tidak merusak amal ibadat muslim yang beribadat di bulan Ramadan. Bulan Ramadan setiap pagi hari dan petang hari atau malam hari dikumandangkan panggilan yang berkumandang, yang berbunyi, Ya baghiyal khair aqbil wa ya baghiyal syarr aqsir. Wahai pencari kebaikan, datanglah, ini momennya, ini saatnya. Wahai pencari keburukan, kurangi, taubatlah, ini saatnya untuk taubat. Barang siapa yang tidak mendapat ampunan di bulan Ramadan, man lam yughfar lahu fi Ramadan famata. Nabi Muhammad bersabda, barang siapa yang tidak diampuni di bulan Ramadan, maka kapan dia akan diampuni, di waktu kapan, di momen yang kapan? Bulan Ramadan awaluhu rahmah, awsatuhu maghfirah, akhiruhu i'tiq minan nar. Bulan Ramadan permulaannya adalah rahmat Allah dan pertengahannya adalah ampunan Allah
dan sepertiga terakhirnya adalah pembebasan dari api neraka. Rugi, rugi, rugi yang berlalu bulan Ramadan sedangkan dia belum meraih rahmat Allah. Rugi yang berlalu bulan Ramadan sedangkan dia tidak mendapatkan ampunan Allah, masih tersisa dosa-dosanya. Rugi yang berlalu bulan Ramadan sedangkan dia tidak mendapatkan kartu bebas neraka dari Allah, di mana setiap malam, setiap hari, sebagaimana di dalam riwayat, Allah Ta'ala merdekakan 600.000 orang dari api neraka, dari orang-orang yang seharusnya masuk neraka. Raih kartu ini untuk dirimu, anakmu, istrimu, keluargamu, suamimu, kerabatmu, tetanggamu. Seandainya umatku mengetahui akan anugerah Allah di bulan Ramadan, niscaya dia akan berharap sepanjang tahun semuanya Ramadan. Dan ketahuilah, Nabi Muhammad SAW satu kali beliau naik ke atas mimbar, dan mimbarnya Nabi anak tangganya ada 3 anak tangga. Ketika naik anak tangga pertama, tiba-tiba Nabi berucap amin. Satu hal yang unik yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad. Sahabat mendengarnya dan mereka mencatat hal tersebut dalam benak mereka. Naik anak tangga kedua, Nabi berucap amin. Hingga naik ke anak tangga yang paling tinggi, yang ketiga, Nabi berucap amin. Selesai khutbah, maka sahabat bertanya, sebab mereka adalah orang yang paling haus akan ilmu. Mereka bertanya, ya Rasulullah, kami mendengar hari ini hal yang unik, tidak pernah kami dengar dari engkau ketika naik mimbar. Setiap anak tangga engkau berucap amin. Ada apakah gerangan? Atau ada doa apakah yang engkau lantunkan? Maka Nabi bilang, waktu saya naik mimbar, malaikat Jibril, beliau menghadang saya di mimbar dan berkata, ya Muhammad, man adraka walidayh falam yughfar lah ab'adahullah, gul amin. Wahai Muhammad, yang berjumpa dengan ibu bapaknya di masa hidup mereka, akan tetapi dia tidak berhasil meraih ampunan Allah dengan berkat ibu bapaknya, berarti orang itu orang sial. Semoga orang itu tambah jauh dari Allah, ucapkan amin. Maka Nabi berucap amin. Ketika naik anak tangga kedua, malaikat Jibril berkata, ya Muhammad, man adraka Ramadan falam yughfar lah ab'adahullah. Wahai Muhammad, yang berjumpa dengan bulan Ramadan tetapi perjumpaan dia dengan bulan Ramadan tidak membuat dia berhasil meraih ampunan Allah, masih tersisa dosa-dosanya, maka ini adalah orang sial. Semoga makin sial dan makin jauh dari Allah, ucapkan amin. Maka Nabi bersumpah amin, kata Rasulullah. Kemudian di anak tangga ketiga, malaikat Jibril berkata, ya Muhammad, man dzukirta indahu falam yusalli alaik ab'adahullah. Wahai Muhammad, yang disebutkan namamu, sifatmu di hadapan orang tersebut tetapi enggak tergerak lisannya untuk bersalawat kepada engkau, dia adalah orang sial. Semoga makin jauh dari Allah, ucapkan amin. Nabi berucap amin. Jangan kamu menjadi orang yang disumpahi oleh Nabi Muhammad. Nabi bukan perangainya tukang sumpahi orang, tidak. Wa ma da'a illa ala rijali. Nabi Muhammad penyayang, rahmatan lil alamin, bukan menyumpahi orang, dan tidak ada orang yang disumpahi oleh Rasulullah kecuali yang memang dengan cahaya wahyu Nabi telah mengetahui kalau itu adalah orang sial, tidak berjodoh dengan rahmat Allah Ta'ala. Hanya mereka yang disumpahi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan jangan kamu menjadi orang tersebut. Berlalu bulan Ramadan, masih tersisa dosamu, terus kapan dosa mau diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ibadallah, Ramadan kita Muslim punya agenda. Agenda bukan dari barat, bukan dari timur, bukan dari utara, bukan dari selatan. Agenda dari Allah, agenda dari wahyu langit, agenda dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Agenda Muslim berpuasa, dan ketika engkau berpuasa, kita kelaparan, kita kehausan, tetapi lapar dan hausnya kita jangan sia-sia. Jadikan lapar dan hausnya kita bermakna dan berpahala. Kam min shaim laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal 'atsh. Berapa banyak orang yang puasa, yang dia dapat dari puasanya hanya lapar dan hanya rasa haus. Khamsun yufattirna shaim. Ada 5 hal yang menggugurkan pahala puasa. Al-kadzib wal ghibah wan namimah wal yamin al-kadzibah wan nadhar bi syahwah. Berdusta, berbohong. Termasuk berdusta adalah menyampaikan berita
yang dia dengar tanpa klarifikasi, tanpa kepastian. Tiap ada berita langsung dia sampaikan, sebarkan. Kafa bil mar'i kadzib ay yuhadditsa bi kulli ma sami'. Cukup seseorang dianggap, dicap, ditulis, distempel sebagai pendusta hanya dengan menyampaikan setiap apa-apa yang dia dengar. Apalagi yang tidak dia dengar dari pesan singkat dan medsos dan lain sebagainya. Jadilah kita penyebar hak, bukan penyebar hoax. Jadilah kita penyebar hadis Nabi, penyebar Al-Quran, penyebar rahmat dan kasih sayang, bukan penyebar kedengkian, kebencian, cacian, makian, ataupun hal-hal yang tidak benar. Al-Kadzib menggugurkan pahala puasa, berdusta. Dan juga al-ghibah, bergosip, mengumpat. Saya tidak berbicara, saya hanya mendengar, hanya menonton, hanya menyaksikan. Nabi bilang bahwasanya al-mustami' ahadul mughtabain. Pendengar adalah salah satu dari dua penggosip, salah satu dari dua pengumpat. Dan yang mendengarkan pahalanya sama seperti orang yang berbicara. Di dalam riwayat Ibn Abi Dunya beliau mengatakan, iyyaka wal ghibah, kata Rasulullah, fa innaha asyad minaz zina. Berhati-hatilah engkau dari ghibah, dari gosip, dari mengumpat, ngomongin orang, sebab itu lebih dahsyat daripada zina. Wal iyadzu billah min dzalik. Wan namimah, adu domba, provokasi, bawa omongan kepada orang lain agar kedua belah pihak saling membenci, saling berselisih, saling marah satu sama lain. Ini bukan perangai muslim. Dan yang keempat adalah sumpah palsu atau kesaksian palsu. Man lam yada' qaula zur falaysa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabah. Yang tidak meninggalkan kesaksian palsu dan sumpah palsu, Allah tidak perlu, tidak butuh kepada puasa orang tersebut. Waliyadzu billahi min dzalik. Dan yang kelima adalah an-nazar bi syahwah, melihat hal-hal yang diharamkan oleh Allah dengan syahwat. Waliyadzu billahi min dzalik. Karenanya itu jaga pahala puasa kita. Agenda muslim berpuasa, puasa zahir dan batin. Puasa dari makanan, minuman yang nanti begitu azan maghrib menjadi halal lagi. Dan puasa dari hal yang selalu haram, mau maghrib, mau malam, mau pagi, mau Ramadan ataupun di luar Ramadan juga tetap diharamkan oleh Allah, dari ucapan, kata-kata, perbuatan dan tontonan dan prasangka yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Agenda muslim adalah salatul tarawih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Yang bangun Ramadan, yang melakukan qiyamu Ramadan, dan qiyamu Ramadan adalah salatul tarawih. Disebut salatul tarawih min tulil qiyam karena sahaba yurawihuna aqdamahum. Disebut salatul tarawih karena saking panjangnya berdirinya mereka dan banyaknya rakaat yang dilakukan oleh para sahabat hingga mereka mengipasi dan melepas kelelahan dari kaki mereka radhiyallahu anhum wardahum. Yang melakukan qiyam Ramadan diampunkan dosa-dosa dia yang terdahulu. Dan ini adalah agenda bulan Ramadan. Lakukan salat tarawih, lakukan salat witir, dan witir di bulan Ramadan disunahkan untuk dilaksanakan berjamaah. Kemudian juga agenda bulan Ramadan qiyamul lail, tahajud. Agenda bulan Ramadan tilawatul Quran dan melakukan perihal kedermawanan, berbagi sosial. Al-Imam Abdullah bin Abbas dalam Sahih Bukhari beliau menyebutkan, kana sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas wa kana ajwad ma yakun fi Ramadan hina ya'tihi Jibril fayudarisahul Quran. Nabi Muhammad adalah orang yang paling dermawan dan lebih dermawan lagi di bulan Ramadan ketika datang kepadanya malaikat Jibril bertadarus Al-Quran bersama Nabi Muhammad di bulan Ramadan. Tiap Ramadan malaikat Jibril tadarus Al-Quran bersama Nabi Muhammad. Kecuali di Ramadan yang paling akhir menjelang wafatnya Rasulullah, malaikat Jibril datang 2 kali. Biasanya sehari 1 kali. Ini tiap hari datang 2 kali. Isyarat kalau ajalnya Rasulullah telah dekat dan Ramadan yang akan datang Nabi Muhammad telah wafat dan telah tiada sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan ketika di bulan Ramadan bertadarus Quran dengan malaikat Jibril, hasil Ramadan, hasil puasa, hasil tadarus Quran, hasil duduk bersama makhluk agung dan mulia malaikat Jibril membuahkan kedermawanan dan berbagi. Berbagi sosial, berderma, berinfak, bersedekah, berzakat, berbagi buka puasa dan takjil dan sebagainya. Nabi bilang, man fattara shaiman, yang memberikan
buka puasa kepada orang lain, berinfak untuk orang lain berbuka puasa, maka dia mendapatkan pahala seperti pahala puasa orang tersebut. Kalau 2 orang dia dapat pahala 2 puasa. Kalau 10 orang dia dapat pahala 10 puasa. 100 orang dia dapat pahala 100 puasa. Anugerah dari Allah Ta'ala. Ini agenda Muslim di bulan Ramadan. Agenda Muslim di bulan Ramadan tilawatul Quran. Al-Imam Syafi'i itu di dalam Al-Quran, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Ramadan di dalamnya diturunkan Al-Quran. Imam Syafi'i apabila bulan Ramadan beliau baca Al-Quran, tadarus Al-Quran siang dan malam. Hingga di siang hari menghatamkan Al-Quran sebanyak 1 kali, malam hari menghatamkan Al-Quran sebanyak 1 kali. Apabila Ramadan sebanyak 30 hari, maka dia menghatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali. Kamu dan saya, anakmu, istrimu, keluargamu, dan keluargaku, mereka ingin menghatamkan Al-Quran tahun ini di bulan Ramadan berapa kali? Kalau Imam Syafi'i 60 kali, kamu walaupun 6 kali pun juga baik. Ataupun 3 kali, ataupun 2 kali. Rugi yang tidak menghatamkan Al-Quran sama sekali. Walaupun 1 kali, sama sekali tidak menghatamkan Al-Quran. Ini momennya, ini bulannya, ini saatnya. Dan Ramadan agendanya adalah i'tikaf di masjid. Ibadallah, ma'murkan bulan Ramadan kita. Sebab jangan-jangan ini Ramadan terakhir kita. Nabi mengatakan sallu salatan muwaddi'. Salatlah salat perpisahan. Anggap tiap salat fardu kita salat perpisahan. Jangan-jangan itu salat terakhir kita. Dan anggap tiap Ramadan kita jangan-jangan itu Ramadan terakhir kita. Berapa banyak orang-orang yang tahun lalu bersama kita di tempat ini, datang Ramadan tahun ini di Jumat pertama seperti saat ini dia sudah dikubur, sudah dimakamkan. Dan Allah memberikan kesempatan kepada engkau untuk mencicipi bulan Ramadan. Jadilah engkau yang menyelaminya, mendapatkannya, meraih anugerah yang ada di dalamnya. Dan jangan haramkan dirimu dari anugerah dan ampunan Allah gara-gara durhaka kepada orang tua, gara-gara memutuskan silaturahmi, gara-gara saling mendengki kepada sesama muslim, gara-gara menjadi pecandu narkoba atau minuman keras. 4 orang ini ulama mengatakan seandainya mereka melalui 1000 Ramadan dalam keadaan yang demikian tanpa bertaubat, maka mereka tidak akan dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Sucikan darimu dari penghalang yang menghalangi orang dari keberkahan dari 4 penyakit tersebut. Ibadallah, wallahu taala yaqulu wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم نفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم غفر لي ولكم كل ذنب عظيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وموالاه. عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عليك بتقوى الله في السر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرن
وخالف هوى النفس التي ليس قصدها سوى الجمع للدار التي حشوها المحن وما هذه الدنيا بدار إقامة وما هي إلا كالطريق إلى الوطن وما الدار إلا جنة لمن اتقى ونار لمن لم يتق الله فاسمعا أيها العباد wahai sekalian hamba-hamba Allah, carilah di bulan Ramadan hakikat penghambaan sejati kepada Allah hingga kamu menjadi hamba yang layak dibanggakan di sisi Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Ta'zamatuh. Ketahuilah di bulan Ramadan amal ibadat dilipat gandakan 70 kali lipat. Sebagaimana amalan dilipat gandakan 70 kali lipat, awas, waspada, hati-hati, kemaksiatan juga, perbuatan yang haram juga. Apalagi di bulan Ramadan terdapat satu malam Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar bagaikan 1000 bulan. Bukukan 1000 bulan mengaji, pahala 1000 bulan membaca Al-Quran, pahala 1000 bulan bersujud, pahala 1000 bulan berzikir, pahala 1000 bulan silaturahmi, pahala 1000 bulan berbakti kepada orang tua, pahala 1000 bulan dalam kesucian hati tanpa dengki, tanpa benci, pahala 1000 bulan di dalam berbuat baik, berderma, berbagi kepada sesama, pahala 1000 bulan di dalam menuntut ilmu. Jangan pahala 1000 bulan di mall, jangan pahala 1000 bulan di depan televisi, jangan 1000 bulan di dalam bergosip dan mengumpat, jangan 1000 bulan di dalam buka-bukaan aurat, jangan menjadi 1000 bulan dalam kemaksiatan, dalam kemurkaan yang dilaknat, yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat, kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala, jaga dirimu dari kemaksiatan dan jangan pernah ridha dengan kemaksiatan. Dan carilah anugerah Allah Ta'ala di bulan yang mulia ini dan pererat hubungan dengan Nabi Muhammad yang dengan berkat beliau engkau mengenal Ramadan dan mengenal tarawih dan mengenal salat, mengenal puasa, mengenal haji, mengenal umrah dengan berkat Nabi Muhammad. Wa'alamu anna Allah Ta'ala amarakum bi amrin bada fihi binafsih wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa ayyaha bikum min ibadihi jinnihi wa insihi wa qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil huda اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مزيل الردى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعيد المدى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب الندى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما ضل عبد به اهتدى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحابه الكرام سادتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن عمي رسول الله حمزة وعباس ريحانتيه الحسن والحسين وأمهما سيدات نساء العالمين سيدتنا فاطمة بنت سيد المرسلين وعن أمها سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا جميع أزواج رسول الله وأمهات المؤمنين وأهل البيت الطاهرين والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أذل الشرك والمشركين اجمع كلمة المسلمين على ما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والقحط والجور والجدب والظلم جميعا والفتن والمحن والأمراض والأسقام والشدائد والزلازل والبلايا ما ظهر منها وما بطن وادفع عنا اللهم شر الطاغين والباغين والمعتدين والظالمين بما شئت عاجلا غير آجل في عافية سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم منزل الفرقان بالحكم ومنزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان
بارك اللهم لنا في شهر رمضان أعنا على الصيام والقيام احفظنا من الآثام رضنا باليسير من الطعام والمنام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا أرسل السماء علينا مدرارا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله تعالى أمركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله استقيموا واعتدلوا mohon sofdi rapatkan dan luruskan الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم يا الله يا مولانا ويا إله المعبود أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Apabila telah ditunaikan sholat, maka bertebaranlah kamu di muka bumi, dan carilah karunia Allah, dan ingatlah Allah banyak-banyak, supaya kamu beruntung. Dan apabila mereka melihat perniagaan dan permainan, mereka bubar untuk menuju kepadanya, dan mereka tinggalkan kamu sedang berdiri berkhutbah. Katakanlah, apa yang di sisi Allah lebih baik daripada permainan dan perniagaan, dan Allah sebaik-baik pemberi rezeki. Alhamdulillahirabbil alamin. Pemirsa TVRI, baru saja kita menyelesaikan ibadah sholat Jumat, dan dari Masjid Istiqlal Jakarta suasana masih terlihat jamaah sedang melaksanakan ibadah sholat sunnah gaib. Dan tadi disampaikan oleh khotib kita dengan temanya hikmah dan berkah bulan Ramadan. Adapun yang bisa kita simpulkan adalah ternyata di bulan suci Ramadan ini banyak sekali keberkahan. Dan kita sebagai umat muslim yang menjalankan ibadah puasa selalu berpegang teguh kepada nilai-nilai tidak cuma hanya dari agama kita sebagai agama Islam, tetapi juga nilai-nilai dari persatuan negara kita yaitu Indonesia. Bagaimana ketika kita menyikapi segala perbedaan dengan toleransi dan dengan sikap yang baik. Dan ternyata juga diajarkan ketika di zaman dulu Rasulullah SAW mengingatkan pada kita bahwasanya adalah ibadah puasa itu tidak menjadi sebuah penghalang untuk kita untuk berbuat baik, terutama adalah bagaimana dari mulai diri kita sendiri dan kita bagikan kepada keluarga dan juga kepada tetangga dan terutama juga pada bangsa dan negara ini. Hal kecil kebaikan yang kita sampaikan di bulan Ramadan ini menjadikan sebuah pahala yang berlimpah, karena Allah menjanjikan ketika kita melakukan ibadah dan juga berbuat kebaikan diganti dengan Allah berkali-kali lipat. Begitu juga sama ketika kita berbuat tidak baik ataupun buruk akan diganjar dengan dosa juga berkali lipat. Dan mari sama-sama pemirsa TVRI kita tingkatkan kualitas diri kita dan keimanan kita kepada Allah dengan menjalankan ibadah yaitu puasa, dan mudah-mudahan puasa kita dengan Allah SWT. Dan insya Allah kita berjumpa lagi di Jumat depan dan sama-sama kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.